Ka zatein Baibal kha kan i kenmi kha kan van kau hna lai i kan zatein kan dir hna lai le kan kan rel ṭi hna lai tiah kan sawm hna. I zaangfahnak in hika lei mei kha van kan ceu piak tuan hi a mui pa le a lian maw vingveng van ti a nu lei kha. Kha Mathai kan rel hna lai. Mathai Mathai dal nga kan rel tawn lengmang mi si ko. Mathai dal nga caang 13 in caang 16 tiang kha kan rel ṭi hna lai. Catlap number paruk sala biakam thar ah khan maw? Mathai dal nga caang 13 in caang 16 tiang a si la. Kha kan kan i ready maw? Kan rel ṭin hna lai mu kan zaten kha. Nannih cu vawlei ceu cite nan si. Sihmanhsehlaw cite kha a alnak cu a lo ahcun zeitindah alter khawh a si ṭhan ti lai? Santlaihnak kha a ngei ti lo caah hlonh awk le lamh awk men a si ko cang. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah an tlakmi khua cu zeihmanh nih a phenh kho lo. Ahohmanh nih meifar an van tikah kho an khuh bal lo. Mei vannak tu ah khan an chiah tawn i inn chung i a ummi vialte kha a ceuh dih hna. Cu bantukin nannih nan ceunak zong cu mi hmaiah a ceu awk a si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i a ummi nan Pa kha an thangṭhat lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate zah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan caan ah nannih cu vawlei cite nan le vawlei ceunak nan si timi kha mah tlangtar le mah Baibal ca chirhchan in thawngṭha i hrawm hna sih ti kha ka van i tinhmi a si. I hi kong he pehtlai in cawnpiaknak hi atu le tu kan thei ko. Thawngṭha chim zong atu le tu kan i hrawm ko. Sihmanhsehlaw atu kan chim bantuk khan Pathian bia hi kan rel a thar in cawnpiaknak kan nun ah a ra ṭhan lengmang. Kan nunnak le kanmah le kan sining hoih le kan dirhmun te hin Bawipa nih hin kan nunnak ah an kan cawnpiak ṭhan lengmang, an kan cawnpiak ṭhan lengmang. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. I cu ca cun tuzan caan ah cu nun le cu cu hoih te le cu tlangtar te le cu Bible ca te cun Bawipa nih hin nang le kei zong a thar in cawnpiaknak an kan duh ṭhan. Hi cu ca cun na thinlung hoih te zong in thla rak cam ve tuah law Bawipa a caan ah cun Thiang Thlarau cawnpiaknak hi phundang te si. Hika hin kei nih ka dir i thawngṭha ka chim i kha thawngṭha ka chimmi he ai saing bak lomi si lo maw? Na ngaih na ngaih la le vik tin a rak ra le na thinlung han cawnpiaknak a rak ra thluahmah la. Na sual muhternak maw, na tlamtlin lonak muhternak maw, na chanbaunak muhternak maw, Bawipa nih siseh tiah sei siseh law tiah an duhpiakmi vision maw, hei ti bantuk khan cawnpiaknak kha a rak ra thluahmah lai. I cu cuticun Thiang Thlarau nih hin kan nunnak hin an kan cawnpiak lengmang i tuzan caan zong cun a thar tein Bawipa nih hin an kan cawnpiak duh ṭhanmi a si ti kha ka van chim duhmi a si. I Tuzarh chungah kan Khrihfabu cawnpiaknak ding a si cang caah thla kan cam tikah ka thinlung i a rak ra ngaimi cu zeithlah a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih kei cu nunnak ti ka ti he ai tahchunh lengmang mi hi cerhti ka si a ti chung i a luangmi cerhti ka si a ti ti a halmi paoh ka sinah rak ra u ti a ti ti he a tahchunh tawnmi nun kha ka ka nunnak khan a rak ra ngai kan Khrihfabu kong he thla ka cam tikah. Ti cu zeithlah a si ti si ahcun minung hi kan nunnak hi ti kan pum hi ngakchia te pawl lebang hi cu 95% hi 3% hi dawh an tak chungah ti a um ti si cu ti. Atu hi Joseph nu hi atu caan ah ani hi nurse a kai cuahmah mi si le minung kan takpum chungin ti hi zeizah dah a um ti hi zeizah in kha minung kan pum ser tikah ti hi a si timi kha a tah tikah a theih ko lai. I vuaktlak in an chim tikah hin upa hin 80 in ti si atu ka chimmi 95 pasarih percent hin hi karlak hi kan tak chung hi ngakchia bawh keo te chuak ka hi ti kan tak chung hi ti a si ti si. I rawl ulhnak kong he pehtlai in ca kan van rel tikah kan hmuh khawhmi cu zeithlah si ti si ahcun sibawi te nih minung kan taksa hi an check lengmang tikah an zoh lengmang tikah an timi cu rawl ulh tikah ti lo bak in kan nun hi rawl zong ei lo ti zong din lo bak in Zeihmanh din loin a ti. Nithum cung hi minung hi a nung kho lo ti si. Nithum cung, nithum cung a va nung men ko lai, nili maw ni nga zong a va awk men ko lai. Sihmanhsehlaw zarhkhat hei ti ko, zarhkhat cung cun nunnak han ti lo cun nun khawh a si lo ti si. Kan thi ti si. I cucaah cun Bawipa nih zei ruang ah kan Khrihfabu kong he pehtlai in ti hi a tahchunh hnga ti kha ka nunnak ah ruah lo in ka um kho. Ka van ruah ṭhanmi cu zei ka hmu ti si ahcun ti cu kan ti a hal tikah khin kan nunnak nih a celh lo. Cucaah cun ti kha zanṭim khuamang zongah kan tho le kan ti hal khi khuaruahhar a simi cu ti kan mang tiang bak in kan rak i mang phanh a si. Kan ti a hal tuk tikah khin kan mang tiang kan i mang phang le cu halnak nih khan vuk tiah an man kan ṭhang le kan tho le ti kha kan va din tawn ṭim khuamang zongah khan. I ti lo in kan nunnak ah a si kho lo. I cu cu tluk in kan ti a hal tikah kan nunnak i kan si hei bak ning le a si khawh lo ning hi. Voikhat ah te thongtla pakhat kong an chim i cu an chimmi cu khi duk khi zei kan ti la duk a tla lo ngai na ten van chim ka duh tukmi cu zei a si ti si ahcun ti kha chiah an chiah piak ti hna lo i duk a tla lo ngai ko na ten ka van chim ko lai ti ti an chiah piak ti hna lo i ani a ti a hmanmi cu ti a khak kha duh tein a khon ti si a khon a khon a khon i a ti hal tuk a din tawn ti si a tak nih khan a celh lo tikah khan ti ko i chim duhmi cu ti a um lonak hmun ah cun zeitluk i tinhawm tam zong kha a nawm a tam ko fi a nung ko ti kan theih zongah khan kan celh ti lo dang car cu celh si lo cu mu an din thluahmah din thluahmah kha si ko cu tikah i cucu cu Bawipa nih a ka halmi cu tuzan caan ah hin nan nunnak khan zeitluk in dah Jesuh Khrih keimah ti bantuk i tahchunh lengmang mi nan nun hi zeitluk in dah ti a hal ti kha Bawipa nih a ka halmi a si. Zeitluk in dah na nun ti hi a hal ti bak kha Bawipa nih a ka halmi a si. I tuzan caan ah hin na ti a hal lo a si si ahcun kha ti kha na hlam la lo. Keimah hi thawngṭha ka chim tikah hin a hram a thawk cun nan theih ko kha ka khuh lengmang ka khuh lengmang le ti van i din ta lo cun ka si kho lo atu a cin ka van pai ti ko. Ti ka din lo tikah zeidah ka cang ti si cun ti kha din lengmang kha ka duh ko. Cawnpiaknak khan sihmanhsehlaw chun nitlak hna cawnpiaknak si zan hna pumh a si tikah khan ti tam tuk ka din ahcun leng ah ka chuak lengmang le zei kan ti la zut ka zun kha a chuak lengmang la ti kha ka phang. I cucaah cun ti ka ding lo ti kha ka hrial. Cu ti ka hrial tikah ni thum chung hrawnghrang hna hi cawnpiaknak i ti ka din deuh lo ka vai deuh lo i ka cangmi cu zei kha a si ti si ahcun atu hi ka hmur hi ka hi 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 tia bak in ka hma cang hi a rang dih cang. I din lo deuh in um ding la ka lei hna a par la ka dang hna kha i ka hrawnghrang hna kha a hma dih la. I kan nunnak ah ti lo i a si khawh lo zia kha ka takpum hrimhrim zong nih Bawipa nih a thar in a van ka cawnpiak mi a si. I cucaah cun atu zan caan ah hin kan Khrihfabu chungah hin cu ti cu zeitluk in dah kan hal timi nun nih khan cu kan ti halnak nun nih an kan hruaimi cu Jesuh Khrih sin panh kha a si. Kan ti a hal lo tikah cun a bia kha kan nunnak ah a thawtnam kan tei kho ti lo. Kan ti a hal lo tikah cun thlacam zong kha a thawtnam kan nunnak ah kan tep kho ti lo. Kan ti a hal lo tikah cun ti kan nun i zeitluk in kan din tikah ṭhahnem santlai a si i kan taksa damnak a si zong kha kan nun nih a tep lo. Siavan ram uk hi a tisa khi a mit tlor tuk hi ti. A mit tlor tuk i a mil tlor ti kha ti lengmang kha ka theih ka khi a chim lengmang aw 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 ka hei ti ko. I kan inn i an rak tlun lio ah khan an a tisa cu ai kholh i a ti lian tete he a um lengmang ti khan ti. Ah, na tisa hi cu a rak hninghno tuk tak hi ti a nak par tikah khin ti a tisa hninghno khi ai thei tuk lem lo cu ti. Sina belte inn khat i hiti kan um tikah khan fiang te ka zoh lengmang tikah khan a tisa an hninghno tuk ning cu khuaruahhar a si. Na tisa cu siapa ai dawh tuk tak hi te an hninghno tuk tak hi te tiah ka ti. A timi cu ti pei ka din piak tuk cu ti. Taksa caah non ṭha bik hi ti a si ti. Ti din a chim lengmang ko kha si lo maw? Ti bak a si ti. Monica pa nih khan tuzan lei cu thlalang kha a van i bih ve cu. A van i bih ve le a van i zoh ve mi cu ah Malaysia na cun Denmark cu kan hninghno taktak si ti. Kan hninghno taktak si ti. An hninhno lo hninhno lo cu keimah zong nih khan ka theih ngai cu ai dannak hi zeitin ka thei ti cu ni 40 chung rawl a ulh bak khan ai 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 dannak hi ka theih. Ti rumro kha ai sir a tak ah khan ti ti rumro a chi a chiah tikah khan Khi a vun hong a nakmi vialte la khi a thurhnawm vialte kha a thlen dih cikcek le ṭha te kan i zoh set i ai khot ai khot i a vai i ṭha te kan taksa hei ti kan ti bang hin cun a hninhno tuk ning a taksa hi keimah zong nih ziah me hi hi kan pa hi na rak hninghno taktak hi te ti zong ka ti le zoh hmanh u la ti kan nunnak ah hin kan taksa ca i a ṭhatnak le a hninhnonak le kan taksa ai dawhnak ding ca zongah hin ti kan rak herh kha si. Cu ve bantuk cun kan nunnak ah hin cu ti a simi Jesuh Khrih kan nunnak i a nun deuh le rian a ṭuan deuh le kan hal deuh kan din deuh kan hlam deuh a si si ahcun kan nun zong kha a hninghno le ai dawhmi nunnak ah khan Bawipa nih an kan thlen kha Bawipa nih tuzarh chungah kan Khrihfabu kong he pehtlai in a ka cawnpiakmi nun a si. I cucaah cun cu ti a simi Jesuh Khrih cu zeitluk in dah kan hlam, zeitluk in dah kan din, zeitluk in dah kan nunnak ah rian a ṭuan timi timi hruainak nun nih a langhtermi nun cu ai dawhmi le a hninghnomi nun kha a si i cu nun a um lo si cun a ro a carmi nun zeihmanh huam ti lonak nun ah khan an hruaimi hna nun kha a si e ti kha Bawipa nih a ka khi zei kan ti la a ka cawnpiakmi a si. I cucaah cun zeitluk in dah kan ti a hal zeitluk in dah cu ti cu kan hal ti kha tuzan caan ah hin i hal lo awk hrimhrim zong kan ṭha lo. Thaizing caan zongah kan i hal rih lai. Zarhpini chun caan zongah kan i hal rih lai. Zeicahtiah cun atu kan nunnak ah kan hmuhmi cu khuaruahhar in thluachuah Bawipa nih an kan pek. Asina belte kan nunnak ah kan i donhtermi thil hi a tam tuk. Kan nunnak ah kan i donhtermi thil hi ri kan i suaimi le ri kan i khiahmi hi a tam tuk tikah Bawipa nih an kan hal ve thengnak cu a hlan bantukin na ka daw ti lo hi aw ti kha a si ko. Cucaah cun kha vialte ri na khiahmi le na suaimi kha mertak law a hlan bantuk khan rak ka daw ṭhan cang tuah ti kha tuzan caan ah Bawipa nih kan Khrihfabu an kan auh tik le an kan sawm tikah hin kan nunnak ah hin dai tein a ṭhutpi thiam ding kan si ti timi hi tuzan caan ah van chim ka duhmi a si. Kan pawngkam Khrihfabu ah nai kan kalnak le ka dangdang kan kalnak lengmang ah an chimmi cu zeidah a si ti sin keimah zong ka hmai a ngal tuk ve nak le kai lawm tuk ve nak cu zeidah a si ti si ahcun oh Khrihfabu i revival a van tlun mi le Pathian rawl ṭam in an ṭam i ti hal in an van hal mi nun nih kha an kan chim lengmang mi cu zeidah a si ti si ahcun nan Khrihfabu in nan Khrihfabu in pei a van i thawk cu ti kha si. Nan Khrihfabu in Thiang Thlarau nih nan nunnak ah rian a van ṭuan ciammam le kannih cu nan thlacamnak aw le kannih cu nan tuhmi thlaici kha tuchun caan ah kannih kan Khrihfabu nih cun kan rak zun hi kan rak zun hi ti an van chim lengmang tikah khan ka nunnak ah ka nun mitthlam ka thlarau mitthlam ah a van cuangmi cu CMC Khrihfabu hi a van si ṭhan cang. CMC Khrihfabu hi a van si ṭhan cang. Bawipa, ngakchia tete hi ka khuaruah an har. An nu le an pa nih kum hra pawl hi ka hmun in an ṭhutter hna le an mitthli he bak hin thawngṭha hna an ngai. A ka khuaruah hi a har tuk. Cu i ka hong tlun i tutan cu ka fanu Monica hna ka van hmuh cang bak hin cun ka ngaih a chia. Victor man khi dawh kan kalnak hmun hi kan i kalpinak hmun cun an fale cu hika cun ṭhu ding hna kaw a Victor tiang hmanh hi zingka nazi pahra le cheu 11 cawnpiaknak in zanlei 4 tiang a ṭhu bak ve. Nai kan kalnak ah vanleng ceu kan ti i a naupa te obat an timi hrimhrim cu zan ah Thiang Thlarau rianṭuannak nih a tongh ciammam le Bawipa nih khan hmuhsaknak cu a pek. Kum hra a si. Hi te bak hin thla cam ca thiang a tlu ko. A ṭap. Bawi Lian Mang fanu te zong kha cuti bak cun a um kum riat kum hra. An ṭah tuk ning hi a ngam kha a ngam kho ti lo. Ngui ngui bak khan an ṭap an ṭap. I zeithla na hmuh tiah khan a nu nih a ti. Khat tluk khan a ṭah i zeithla na hmuh ti le Jesuh nih a kan umpi ti. Jesuh nih an kan umpi i Jesuh nih vancung i a kai lai ah khan a ti. A zultu hna kha ka thawngṭha va chim u ti a ti hna ti vawlei cung hmun zakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim hna u ti a ti kho ka nu a ka ti ti aw ka ti ti i cucaah cun atu ah hika i a rak rami hi Monica nu le pa zong hi kha bantuk kha an si ve ti a ti ti kha bantuk kha an si ve ti a ti ti le a nun kha anih khan a rak celh lo le cucaah cun an bia hi ṭha tein ngaih ding a si ti kha a si le a nun nih a rak celh lo a rak ṭap le a thaizing cu khati khan Bawipa nih a nunnak a Thiang Thlarau nih cu kum riat kum hra te cu a chawnh tikah khan A thaizing cu cawnpiaknak kha ti ka zun a chuak tuk hmanh ah ka chuak siang lo ti ka chuak lo ti. A zun a chuak tuk zong khan bing beng bing beng in a va tli le mah kha inn tang khan a va ṭum a van zun zazok le inn cawk cun a hong kai i cawnpiaknak ah cun par 11 cun zanlei 4 tiang zan zong ah khan pumhnak khan an chuak lo. Cuticun zan pumhnak zong khan khat bak khan zan khi thlacam tiang zong kha an chuak lo an hmai an thlacamnak dang cun an hmai kha anmah ko kha hmai cam cun hung chuak na ko. Cuti bak cun an nunnak kha a um cang. I cu tikah ka nunnak ah ka nunnak ka thlarau mitthlam i ka van sunmi cu kan Khrihfabu kha a si zungzal. Kan kalnak hmun kip ah thawngṭha kan chimnak ah an nunnak nih an van chim tikah a si bak. Zeicah ti si ahcun Calvary Mission Church Khrihfabu in Thiang Thlarau rianṭuannak kha van tuak man a van i thawk tak cu. Meici kha meitung kha hi Khrihfabu hin Bawipa nih a chiahmi a si. Mei a van kau hmasatnak hmun a si. Amen. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cu tluk cun Bawipa nih hin thluachuahnak an kan pek i meici kha van alhter i mei kha a van kanghter ciammam i cu a kangh thluahmah i a hei lawn thluahmah a hei lawn thluahmah mi kha a hei phak ve mi hna kan si. Cu an phak ve mi an nunnak cu ti bak cun a alh i an nunnak ah cu ti nun he mitthli he ṭah bu he a mi nih pakhat te inn tang i zunzunnak caan hmanh a ngakchia te hmanh nih a van i nawl khawh lo i dih tikah ka ka zung te ko la ka ti ti ai sum nunnak lio ah kan Khrihfabu kan mitthlam mi ka van cuanter tikah voi zeizah dah zarhpini chun i Bawipa kan thangṭhat la ti hmanh ah hin taksa rianṭuannak le a herhmi thil ruangah tiah kan ruahmi Pathian thangṭhatnak in a herh deuh ko tiah kan ruahmi thil ah zeitluk in dah kan buai ti kha kan lungthli te hin a rak ra tawn le thawngṭha ka chim zongah cawnpiaknak kan tuah lio caan zongah hin ka lungthli ne te cu Khrihfabu caan a ṭap zungzal a ṭap zungzal. I cucaah cun tuzaan caan ah hin Bawipa nih hin kannih cu zeidah kan si ti an kan ti le nannih cu cucu nan si ti an kan ti mi nun hrimhrim zong hi atu tan zarh weekend cawnpiaknak kan neihnak hrimhrim hrim ah hin ka thlacamnak zong si nan thlacamnak cio zong a si lai tiah ka zumh ko. Tharchuahnak nun kha kan chungin Jesuh Khrih nih khan kan chung khan a um ek dihlak in an kan chuahmi tharchuahmi nun ah khan Bawipa nih kan ser ko seh. Amen. Cu nun hrimhrim cun kan ser ko seh tin atu zan ah na rak thla na rak cam cang lengmang bantuk zong in tu zan caan zong in a thar in rak cam ṭhan tuah ti kha tu zan caan ah ka van in sawm duhmi hna a si. Thla kan cam lo tikah hin Bawipa rian a ṭuan kho ti lo. Bawipa rianṭuan ai din. Bawipa rianṭuan kan hei fial cu Bawipa rianṭuan ko kan lakah ti rianṭuan kan hei fial khi zei a si ti cu ahcun thla kan cam ti khan Bawipa kha rianṭuan hram ai thawk ti si. Thawngṭha chimtu pakhat nih a timi cu zumtu hna aw a ti Bawipa hi nan nan ṭhutter sawhsawh tuk a ti manh tuk in nan chia a ti kai fiang lo kai fiang lo. I zeithla hi Mirang pa hi a chim te hnga aw ka ti la thawngṭha chim cu ka ngeih ko. Zeithla chim duhnak a si hnga ma cu cu tiah ka ti kai fiang ko. I a van chimmi cu nan i man nan manter tuk ka ti. Zei ruangah ti cun Bawipa cu Bawipa nangmah na duhnak cu atu kan nih cung han tuah a si ko seh tiah nawl nan hei pek le hmunhma nan van pek bak hin daw nan hei chim bak hin daw Thiang Thlarau cu kan lakah hin cawlcangh hram ai thawk cu a ti. A chim hrim zong nan chim ve lo le rian zong nan pe ve lo le ti. A hal zong nan hal ve lo tikah khan Bawipa kha rian ṭuan hram ai thawk lo a ti. Mu i cucaah cun atu zan zong ah na rak cam lengmang bantukin kan sawm duhmi cu rak cam ṭhan tuah. Rak hal ṭhan tuah Bawipa kha run cawlcangh ter hna sih. Amen. Ka min in pahnih a ti, pathum a ti. Tuzan caan ah pathumnak in kan tam deuh. Minung kan tam tuk. Hi kan nih vialte nih lungrual tein Bawipa nang run cawlcang law, run kan khekkhuai dih ṭhan law, kan thinlung, kan nunnak, kan ruahnak cu nangmah nih kan tharchuah dih ṭhan tiah kan ti tikah hin Bawipa cawlcang lo hrimhrim lo um la lo. Amen. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hi Khrihfabu a hi tuzan i a van i pummi lawng hi tuzan i a rak ra kho rih lomi a ruang tampi ruangah ai ṭemṭawntermi nunnak vialte cikcik zong kha Bawipa nih a chah dih cikcek lai. Amen. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Kha ṭemṭawntu cikcik thong bantukin thlakmi nunnak Satan nih a thong in chung bantukin a thlakmi hna an nunnak chung hrimhrim zong khan Bawipa nih a vancungmi kha thla kan van cam. cangmi kan cawlcanghter tikah cun a thlah hna lai i thonginn thong a on lai i a chuahter hna lai i luatnak a pek hna lai kha si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucu cu kan Bible ah kan rel lengmang cang lamkaltu chungah ummi si. Peter kha thonginn an thlak ko. Sihmanhsehlaw inn ah nu hna kha thla an rak cam le zan ṭim lio ah khan thla can cam le thaizing cu thah a si cang lai ti si Peter cu a bia ceih si lai thah a si cang lai ti an ti i cu tikah cun zumtu cheukhat hna cu an lungre a thei tuk mi nu hna cu inn ah khan an rak i pum ve le thla an cam cuahmah mi kha Bawipa kha rianṭuan hram an van pek ciammam le Bawipa cu rianṭuan hram a van i thawk ciammam le thong chung i thlak cuahmah mi Peter kha vanmi a hei thlah ciammam le a thong innka kha on piak le chuak tiah a ti. Amen. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cu nunnak cu tuzan caan ah a ruang tampi ruangah ṭemṭawnnak tangah a ummi vialte hna nih luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah khan nang le keimah kan thlacamnak aw nih Bawipa nih a vancungmi kha a van thlah hna lai le luatnak an hmuhnak lai kha a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cu nun hrimhrim cu tu zarh chung hrimhrim zongah Thiang Thlarau rianṭuannak cu kan lak i a cawlcanghnak ding hi Thiang Thlarau hi kan sawm hna la ti kha kan sawm duhmi hna a si. Pentecost zarh atu hi kan van pha cang i voidang ah cun tutan zarh te hi caan a lo ngai ko nain kum dang ah cun zei dangdang ah khan kan caan kan hman hna i cawnpiaknak in kan caan hi kan hmang kho tawn lo a si. Sihmanhsehlaw tutan zarh cu a sunglawi tuk nikhat ni hna cu kan off hoi lai cu hi. Voidang ah cun nili ni hna zong kan off chih cu ti. Hi cu caah cun kan nih ca hrimhrim hna le bang ah hin cun kan tlangtar a si. Cu kan tlangtar cu a van tlinnak hmelchunhnak ni kha cu kan tlangtar a tlinnak hmelchunhnak ni hi atu zarh weekend hi a si. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nan cung i a rak ṭum tikah cun vawleicung hmun zakip ah ka tette nan si lai a tinak a van i thawknak kha a tette kan sinak hram a van i thawknak kha atu zarh weekend hi a si. I cucaah cun a hlei in kan nunnak zumtu hna nunnak ah cun a hlei in a sunglawi khunmi zarh zong hi a si i cu a sunlawi tuk ruangah cun a Denmark a cozah pi zong nih hin tutan zarh hi off day an kan pek dihnak a si. Nikhat ni tiang off day an kan serpiaknak a si. Cucaah cun hi tluk i a sunglawimi zarh le hi tluk i a sunglawimi ni le caan ah hin Thiang Thlarau nih a thar in kan nunnak tharchuah nun co lo hrimhrim in kan ni le kan thla le kan caan hi Bawipa a lakka in a luan nakhnga lo, a lakka in kan caan hi a liam nakhnga lo tiah na nunnak zongah Thiang Thlarau rak sawm tuah law thla rak cam ve tuah ti zong hi kan sawm duhmi a si. Hlabu pakhat nih cun midang khan a auh tik hna khan ka lanhtak hrimhrim hlah ti si. Tuzan caan ah hin midang kha a auh lio hna hin kan nih hi lanhtak kan si sual lai maw? Midang zong kha a auh cuahmah hna. Hawi chungkhur khar, hawi nupa, hawi fanu, hawi fapa zong kha a auh cuahmah lio hna hin kannih kan fanu kan fapa hna lanhtak an si sual lai maw? Kan nu kan pa hna lanhtak an si sual lai maw? A auh cuahmah lio hna nih atu tan hrimhrim zong in Bawipa kan langhtak kan lanhtak hna lo. Na Thiang Thlarau ṭhawnnak hrimhrim kha kannih lakah hin vanruah cu na thluachuah ra vanruah cu run kan toih ko tiah Thiang Thlarau kha rak sawm cio hna sih. Zeicahtiah sawmtu zeitik hmanh i a dawn bal lotu kan Pathian a si caah nang le kei nih kan sawm a si ahcun kan sawm ning tein kan nunnak ah rian a ṭuan lai i kan Khrihfabu ah rian a ṭuan ko lai. Amen. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Voikhat cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu tlang cungah khan a kai i ti tlang cungah cun a mi kha hei zoh hna i a zultu hna he a mipi hna kha hei zoh hna i tlang cungah khan a kai i cuticun a kam kha a pau i cawnpiaknak hram kha a thawk hna ti. I tlang cung cawnpiaknak nun hi zumtu chim lo zum lotu minung tampi hmanh nih biatak tein an rel i study an tuah i an nunnak ah an i nunpi mi a si. Tlang Jesuh Khrih nih tlang cung i a cawnpiakmi hna nun hi an duh tuk hringhran. Ka chim lengmang voi hra. Mahatma Gandhi a nunnak hrimhrim cun hi tlang cung cawnpiaknak bak hi a nunzia i a langhtermi a si ti si. A nun ah a duh tuk. London ah Khrihfabu pakhat ah a kal i an ṭialmi cu uico le minak cu luh lo ding ti si. Innka on lo ding, hmunhma pek lo ding ti si. Khrihfabu pakhat a simi Pathian zumtu ai timi hna nih a leng i an tarmi cu khakha a si tikah khan a nunnak nih a celh lo. Cu ruangah cun India ram khi Khrihfa ram hi a rak si dih ding a si ko nain kha an catarmi nun nih khan a celh a celh lo i a timi cu Khrihfa. Khrihfa mi hna i an zumhmi Jesuh hi cu ka duh tuk a ti. A cawnpiaknak zong hi Baibal hi a rel dih ka duh tuk hringhran a ti. Hi hlei in a duh tukmi nun cu tlangcung cawnpiaknak a nun hrimhrim i ai nunpimi le an nunzia in van langhter khi a si. Sihmanhsehlaw Khrihfa mi hna cu ka huat hna ti bak a si ko. An nunzia an tuahsernak he ka huat hna tiah a ti. I cu ruangah cun India vialte khi atu ah Hindu si lo maw i an i can dihnak hi a tam tuknak khi khi ruak khan a rak si zumtu a rak si ko ding ti kha si. Jesuh Khrih nih cun cuticun cawnpiaknak cu a tuah hna i a tanglei ah atu nai i kan van rialmi kha Mathai panga 13 cun 16 karlak ah a van chimmi cu ka duh tukmi cu tuzaan caan ah hihi a si. Hi hi thawngṭha hi zum lotu Jesuh Khrih a nunnak i a tingco rih lomi hna caah cun ei kha a har ngaingai la. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu a khamhtu le a bawi i ai co cangmi Tuzaan caan ah kannih cu Pathian dawtnak a thei dih cangmi nun caah cun a thlum tuk hringhran. Khuaruahhar taktak bak a si fawn. Theithiam zong a fawi ngaingai hoi. Cu i a timi cu zei a si ti si ahcun nannih cu a ti vawlei cite na si. Nannih cu vawlei ceunak nan si ti hallelujah Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Amen. Nannih cu vawlei ceunak nan si lai ti khi a si lo. A bia hi mu nannih cu vawlei cite nan si lai ti khi a si lo. Atu zan caan ah hin pa fung hi vawlei cite na si hrimhrim awk a si ti zong hi Bawipa nih a timi a si lo. Vawlei ceunak hrimhrim na si awk a si ti zong a ti lo. Na si lai ti zong a ti lo. A van zoh i a kam a pau i a ti. A zoh i a van chimmi cu nang cu vawlei cite na si ti kha si ko. Amen. Nang cu vawlei ceunak na si ti kha si ko. Zoh nun a sunlawi tuk ning hi khuaruahhar bak a si cu. Na si te lai ti kha si seh law zeitik ah na ka si te hnga? Ka thih hnu zongah a si kho lomi ka si cu. Ceunak ka sinak kha ka thih hnu zongah a si kho, ka thih tiang zongah a si kho lomi ka si. A si lo si le ka thih lai ti zongah a si khomi khi ka va si. Na si hrimhrim lai tiah aa nain siter na si hrimhrim ti kha na si hrimhrim lai a si lo maw? Na tuah khawh lo zongah na tuah hrimhrim lai van ti awk ding bantuk khi ti. Khikhi zong kha a si fawn lo. Jesuh Khrih nih a van ti tik nain nannih cu vawlei cite nan si. Nannih cu vawlei ceunak nan si ti a ti bak ko na a fiang tuk hringhran khuaruahhar a si. Cite cu Israel i kan kal lio ah khan tak biatak tein ka van theih khawh ve mi cu oh kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Israel mi hna cawnpiaknak an nunnak ah a van an hngalh khawhnak ding ah a van chimh tik hna hin an pawngkam i an tongh cuahmah mi le an nunnak ah si lo maw nifatin tein an tongh cuahmah mi thil in pei aw Jesuh Khrih nih hin a zultu hna an i fian khawh chungin a rak cawnpiak hna hi ti kha ka theih. Cite kha Israel ram ah atu chan ah hin an ngun a ngan bik an hmuhnak a si ve. Income mu an income tam tuk an hmuhnak a si. Kha ka chim cang kha vai salama chatin ka ka reality kan kal i a lian Monica pa ko ka cawl lengmang mi kha aye mo ka nu te ti mo reality nu le va ṭang kan ṭhat ter nak si ko cang lo maw. Kha reality hrimhrim cu ti a tlang hi hiti kan van kal bak ah hin dawh cite a tlang tlang bak hi khi tia khi um le tha te kal lo cun kan ke zong zong hin ṭih a nung pah cu a chung na deuh va kal na bang khi a hlat deuh nak la bang cun cite tung hi a phun phun in a um i cite a tam tuk i kha ka khan cite kha tampi an van lak i mate cun atu hi khuaruahhar taktak in Israel ram ah an income a ṭhat tuk nak cu cu cite cu a si. I kha lio chan zong ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih an nunnak ah a rak cawnpiak tik hna hin ka ruahmi cu kha lio chan zong han a rak si lai tinak a si ti si. Atu chan zong a si ve mi si tikah kha lio chan zong a rak si lai tinak a si. Cu cite cun an nunnak kha a cawnpiak mi hna a si. I kha lio chan ah cun zeithla si ti si ahcun zikhe taṭa zong an ngei ve lo. Mu atu lai tla zong ah khe taṭa kan ngeih lo mi a tam tuk rih si lo maw? I zikhe taṭa kan ngeih lo tikah Laitlang ah khin Thangthang nu Laitlang ah khin sapher na tuah bal maw? Na tuah bal tikah sapher na tuah tikah khin zeitin khan na tuah tawn? Mei chung ah khin tikin na rem tikah mei mei na khangh tikah Veite cite le si lo maw cite le ai hre si lo ma kha kan caw kan caw le nitlang lakah kan pho ko tiah a timi kan nu le san em ma. Cun nan em tawn ma? Nan em tawn lo tikah mei cungah khin nan em ti. Kei ka nu cu ti Thantlang ah khin sa a em sa a car tikah saphek a tuah tikah khin a thut lonak ding a tuah tikah zeitin kha a tuah ti cun cite khi a ṭheh zungzal. Cite cite in a cawh a cawh cite in a cawh ka cu khawh cun ai hre cite pawl ka ti a cawh a cawh le makhan ni ah khin a em. A em i makhan a ro tikah khan tikah a chung kha a thu lo ti si. A ke a ro ning ka mu atu cu nan cu mei chung ah khan mei cung ah khan nan hei mi ti ko. I kha lio caan ah khan yi khe ta zong kha um ve lo ca khan sa si lo maw thil kha a thut lo nak hnga ding caah hin a thut lo i a rawh i a man lo nak hnga ding caah khan zeitindah an rak tuah ti si ahcun cite khan rak hman ti si. Cite khan an rak tuah, an rak tuah, an rak tuah i kha cite nih khan sa kha saupi a khanter i a thutter lo ti si. Yi khe taṭa bantukin cite khan rak hman a si ti si. Atu kan chan ahcun yi khe taṭa um caah yi khe taṭa khin cun kha lio chan ah khan cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih cite a ti a van tahchunh hna bak khan an khur khuaruahnak ah vuk ti a van lut colh ve mi cu atu bantukin yi khe taṭa a tanglei i a kihnak pi sa kan em sa a thut khawh lonak ding kan chiahnak ding khi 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 bak hi vuk tiah khan a van lut colh mi a si e ti si Bible study kan tuah tikah hin a thluak i vuk ti cawnpiaknak a run a lut colh mi cu yi khe taṭa a khenak free-sa cung in kan sa kha kum khat zong khan ko seh kan ti lam an hnah tiang si cu a cheu cu kha ṭhachin sung nu khi dum a tuah i a an ṭam pawl si lo maw vei pawl kha a nan nan pawl a caler i a phunphun kha an ṭawl an ṭawl dawh zikhet taṭa tlem te na chia le kum khat chung bak ti sik an hlah zong cawk a hau ti lo kha zikhet taṭa chung a chiahmi kha a rawk zong a rawk fawn lo si lo maw ma cu cu te cun kan van chuan le a tharhlam bantuk in thaw taktak in ai ko cu. Yikhe taṭa bantuk khan kha lio chan ah Jesuh Khrih nih nannih cu cite nan si a van ti tikah an thluak ah vuk ti a van lutmi cu cu ve bantuk cun annih zongah cawnpiaknak kha an nunnak a lut ve a ti si. I cucaah Jesuh Khrih nih nannih cu vawlei cite nan si ti a ti tik hna khan an nunnak ah fuk ti a van ra cangmi cu zeithlah a si ti cun vawlei tiah an nunnak mitthlam ah fuk i an hei tlaih khawhmi cu a thu kho, a maan kho, a rawk khomi kha a si ti si. A thu a maan a rawk khomi chungah khan a rawkter loin a van humzualtu, a van cawhtu, a van humzualtu cu cite a si kha an nunnak thuk tiah tlangcung cawnpiaknak Israel mipi pawl a van cawnpiak tiknak khan an nunnak an i fian dan kha a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ah nannih cu vawlei cite nan si an kan ti tikah hin hi a thu kho i a rawk khomi hi kan vawleipi a thu a theng cangmi a nam cangmi nunnak ah hin si lo maw? A thu cangmi a theng cangmi nunnak a damnak ding ca le a thu sual ding le a rawk sual dingmi nun a rawk lo i a van humzualtu ding ah cite nan si ti a dawh tuzan caan ah Bawipa nih nang le kei cu an kan ti cu. Cu tluk cun santlaihnak a ngei i cu tluk cun a sunglawi i cu tluk cun man a ngeimi nunnak kha tuzan caan ah hin nannih cu cite nan si tiah an kan tinak kha a si. Khuaruahhar si, a sunglawi tuk hringhran. Cu vawlei cite, cu vawlei ceunak tiah a ti tik zongah hin zeidah an thinlung chungah tuchun caan ah kan thinlung chungah a van um i zei Baibal cacang dah kan nunnak ah minung tampi nunnak ah rian a ṭuan ti cun vawlei van ti tikah khan cun atu ka chimmi vawlei kha a si i cu lawng si loin Galati a ngan panga hleikua in pakul le pakhat ah a chimmi minung sinak nih a duhmi a chuahpimi a thu a nammi le ai dawh lomi a rawkralmi tuahsernak nunnak zong kha tuzan caan ah atu kan chan ah kan Baibal ah vawlei a van ti tikah hin kan nunnak ah a langmi le fiang tein kan Baibal nih an kan cawnpiakmi nun a si. Ceunak Jesuh Khrih nih hin nannih cu vawlei ceunak nan si ti an kan cite nan si ti an kan ti tikah hin atu ka chim cu vawlei cu atu i Galati panga kha a si. Ceunak nih a hei sawh ve mi hoi cu zei si ti cun Galati a ngan panga 22 in 24 karlak thlarau nun i hruaimi sining kha Ceunak tiah ceunak chung nun i a nungmi nunnak zia kha mah kha kha a si. Vawlei ti tikah cu vawlei nun i a nungmi nunnak cu atu nai ka van chimmi kha Galati a ngan panga hlei kua in 21 karlak kha mah kha kha zawn kha si. Cucaah cun vawlei le cite cu pahnih bia pahnih word pahnih a si ko. Vawlei cite si lo maw? Vawlei ceunak word pahnih kha a si ko. I cucaah cun vawlei ah nang le kei cu a ummi kan si. Vawlei ah a ummi kan si caah cu kan vawlei ah cun cite kan si ding a simi le cu vawlei ah cun ceunak kan simi kha Jesuh Khrih nih cun nang cu cite na si, nang cu ceunak na si caah cu na cite sinak cu na ceunak a simi cu vawlei a simi a thu a theng cangmi le a rawk a ralmi nih rawkral lo ding a humzualtu le rawkral lo ding an nunnak ah a hruaitu ding a thawt a nam a thekter a theihtertu ding kha nan si tiah an kan timi kha si ko. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun tuzan caan ah te nang na nunnak te cu na si an ti tikah khan cu cite cu na si, cu ceunak cu na si an ti tikah khan zeitindah cu na sinak cu na pawngkam ah khan na langhter? Zeitindah cu na sinak cu na pawngkam cawlcanghnak ah khan na cawlcang ti kha tuzan caan ah hin na nunnak ah bia i hal ve tuah law na nun kha rak i check ve tuah ti zong kha ka van in sawm ṭhan duhmi a si. Ceunak cu ceu ceu i a ceu chan cu zei khi a si cun ceunak an kan pek hi a si. Amen. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ah hi mei kan ceu cu hi lakah khan a mui tuk caah fiang tein kan hmuh i kan a ceu tak i ceu a ceu i ceunak an kan peknak ding caah hi ceunak hi kan ceu mi a si. Cu ve bantuk cun Jesuh Khrih nih nannih cu ceunak nan si an kan ti tikah khan a ceu i a ceu tertu kha kan si. Amen. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hi kan ceu kha a ceu tertu kan pawng lak i a muimi fiang tein hmuh khawh lomi a muimi khan ceunak a chuahpitu a ceu i a ceu tertu a va ceutu kha kan sinak kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih tuzan caan ah nang le kei kan nunnak an kan cawnpiakmi a si. A sunglawi tuk khuaruahhar a si. A si ne a si cun zeitindah cu ceunak cu kan si le zeitindah cu cite kan si cu zeitindah a langh ti hi zeitindah a si le zeitindah a run langh le ti hi bia i hal lo awk le tuzan caan ah hin i chim lo awk a ṭha rua hrim lo. Zultu hna kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak i a kam a van pau i nannih cu vawlei nannih cu ceunak nan si, nannih cu cite nan si ti seh phundang nannih cu vawlei a ti cu vawlei cite nan si ti cu nannih cu vawlei ceunak nan si ti a ti cu van tuak hna hmanh law a zultu hna kha hawi dang he an i dannak a um ṭung lo. Hawi dang an Israel hawimi bantuk te cio men si ko cu an sam zong kha si ko lai, an mui zong kha si ko lai. An an nu le pawl hna cu an fa tuk. Keimah le nu par nu no nu te pawl bantuk tete an si ti. Kan Khrihfabu Israel nu kan tam tuk ti ni tin par nu fa mi tete kan tam tuk kan ti kha kan hna tete hi ti nawn te um nawn ti nawn te um mi kan si hoi le kan taksa yong bantuk ma kan si ka ti kha mu. Hai bantuk kan tam tuk kha bantuk tete kha tu an mui hmai zong a si ko cu kan pa le pawl tu hi cu nan i dang ngai. An nih cu vai bantuk ni tim par pa bantuk an si. Nan van thei ko la vai pawl. Hawi dang an miphun hawi dang hna he zultu kha an i thleidannak an um ṭung lo he. Israel mi pe an si ve ko cu. An i hruk ning an i hruk ve ko, an i aih ning an i aih ve ko. An chim ning an chim ve ko. Si lo maw? Sihmanhsehlaw zei ruangah kha vawlei a van ti, a van thleidan te i cite a van ti hna le vawlei a van ti ṭhan i a van thleidan te ceunak ti a tinak hna sullam kha a ruang a um. Cu a ruang cu zei a si ti si ahcun Jesuh Khrih cu an zumh le a bia kha an chung i an nunter tikah khan cu chunglei i a nungmi a bia ruangah khan an nung i an zul i cu a bia ruangah khan nannih cu cite nan si ti a tinak hna a si. Amen. Nannih cu ceunak nan tinak hna kha a si. Jesuh Khrih cu an zumh cu a bia kha an zumh cu a bia an zumh ruangah cun dawhaw an zulh le a sin an it ṭi si lo maw an ei ṭi an ding ṭi cu cu a bia kha an chung i a nun ruang tu ah khan nannih cu ce cite. mite nan si le nannih cu ceunak nan si tiah a ti tu kha a si. Kha bia kong kan van zoh tuah hmanh hna lai mu. Cu a bia cu zeidah a si ti si ahcun Johan chungah ka van rel lai mu. Kha Johan pakhat panga pakhat pakhat in panga tiang cun zeitindah a si ti si ahcun vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um cang a ti. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si ti. Amen. Bia kha Pathian a si ti cu. A hramthawk tein bia cu Pathian he cun an um ṭi. Pathian nih zeizong vialte hi cu bia thawng cun a ser hna i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo a ti. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna ti. Hallelujah. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bal lo a ti. Hallelujah. Amen. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cu bia cu dawhaw an chungah cun a van nung ciammam le cu bia cun an cawl, cu bia cun an caang le cite an sinak cu bia cu an hawile lakah a van lang i cu bia cu ceunak an sinak cu an nunnak an tuahsernak muihnak vialte nih khan a donh kho ti lo a ti. Ceunak tu nih khan a hei huap dih a ti. Hallelujah. Cu cu nan si tiah a timi hna hi a bia nunnak Khrih Jesuh a simi chunglei i nunnak chunglei in rian a ṭuan cuahmahmi chunglei in a nungtu pa Jesuh Khrih kha an chungah cu bia cu a nun ruangah le cu bia cu a cawlcangh ruangah khan nannih cu tinak kha an i huahnak kha a si. A leng in zultu an sinak lawng a si lo. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan in a leng in kan sinak kha a si lo ti kha ka chim duhmi si. Chunglei in sinak kha a sinak kha a si. Ha tuzan caan ah tahchunhnak ka van lak lai ti. Mei hi zei khi a si nan thei maw? Mi hi bawm hi zei khi a si? Hi bawm hi nan thei lo maw? Ya Kawlram in a rami nih hi bawm hi nan thei lo sui bawm si cu sui bawm. Sui bawm. Sui bawm a si. Kawlram ah khin tikah sui kan cawk mi a bawm an kan pek mi si maw? Kha sui kan cawk tikah khin a zei thla hi hi na cawk tikah khin a leng hi a phaw hi na cawk mi a si lo cu. Na cawkmi cu a chung sui kha si cu. Si lo maw? Kha va caw tuah le a lengpi lawng in pe tuah hna seh law si lo maw? Sui pawl ka van chuah la maw hi? Hi pi lawng hin pe in pe hna seh law an la thang pa nai cin na tla maw? Kha sui ka caw ti ko. Sui ka caw ti a bawmpi lawng cu nai cin na bal la lo. Na cawk hnawh chanmi cu a bawmmi a si lo a chung sui hi a si. Amen. Cucu nan si ti khi a si ko i hallelujah Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hi a bawmpi tham cu tu a nung lo pakhat man zeihmanh santlaihnak a ngei lo. Santlaihnak a van ngeihnak le tu chun ni tiang ka van i fim tawl peng ve nak kha Golden Star ti ai ṭialmi zong hi a si lo. Hi a bawm te le a zin te ruangah hin si lo. A chung i si lo ma hi. A chung i sui a ummi kha hi tete hin an van chia ruangah khan dawh tu chun ni tiang hi ka ken kawi piang le ka thlau tik zongah khan a leng kha cang a chung hi si cu hi biapi tuk i ka zohkhenhmi le biapi tuk le sunglawi tuk i kai chiah pengmi kha zei ruang na a leng thaw ruangah pakhat nan ai sai lo a chung ruang tu ah hin si a chung sui ruang tu ah hin a si. Cucu nun cu dawh tu zan caan ah Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak ah a zultu hna sin i nannih cu cite nan si, nannih cu vawlei ceunak nan si ti an kan ti tikah hin hi nun hi a chim duhmi si. Amen. Hi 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 cu zei he ka tahchunhmi a si ti cun bia tiah ka ti cangmi kha si. A zultu hna nih a bia cu an zumh i an nunter i an zulh kha si. Amen. Jesuh Khrih cu kan chungah kan nunter i Jesuh Khrih cu kan chungah Thiang Thlarau cu kan chungah hmunhma a lak tik ruangah lawnglawng ah kan duh maw? Nang le kei cu a si lo maw? Kan chung ṭhawnnak i a rung chuak i a cawlcang i a tuahsernak nih khan dawh aw anih cu chunglei in a rung luangmi nunnak cerhti ngeitu pa khan si a ti si cu. An leng hi kan leng paw hi pakhat hmanh a si lo. Zultu an sinak an min kha pakhat hmanh a si lo. Jesuh Khrih nih cite nan si, ceunak nan si tiah a timi tu hna cu an chung i a nungmi bia Khrih Jesuh Thiang Thlarau tu kha a chim duhmi a si. Cucaah cun tuzan caan ah hin Jesuh Khrih nih nannih cu vawlei cite nan si, vawlei ceunak nan si tiah a tinak a lungtlin khun hoinak cu zeitindah a si hoi ti si ahcun nang le kei ca a nunnak kha vailam cungah a pek cang. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Minung pakhat thleidannak pakhat hmanh ngei lo in nang le kei ca a nunnak kha vailam an kan pek piak cang. A kan tuah piak cang. Voi khat ah za lak in thisen raithawinak kha nang le kei ca an kan tuah piak dih cang. Hallelujah. Cu ruangah cun nai tlak ruang zongah a si lo, nai tlak lo ruang zongah a si lo, zei bantuk na va si zongah a leng paw cu zei bantuk kha va si ko, a leng phaw cu atu han dawh ngai ngai in dammi phaw zong va si ko, cu cu hei chung zongah va hi cu vai chia ko seh, a man a ummi cu a chung i a ummi tu kha a leng pathuan cu a si lo. Cu man a ngeimi cu tu zan caan hin nan si ti an kan ti tikah hin kan si tiah kan rak cohlan ve ding kha nang le kei kan nunnak ah a si ko. Voikhat ah tuanbia pakhat tein ka van in chim ta hna lai i tlangval pa te kha um ti si cu. Tlangval pa te kha um i cu tlangval pa te cu an khua khan pulrai a tlung an ti. An khua khan pulrai a tlung i cu pulrai a tlung ruangah khan a pa nih a timi cu, nu le pa nih an timi cu, kha pulrai a tlun cang caah hin atu i kan pawngkam vialte an ṭap an au dih thluahmah cang ti si. I cucaah cun a rianrangnak in ka fapa, na nu le pa cu kan tar cang. I cucaah cun nang tu cu a ti, na no rih a ti. Cucaah cun nangmah tu hi na zaam la va tli law na nunnak hnga ding caah, na luat na luatnak hnga ding caah ka dang ah na kal la na tli la ti si. I mino pa tein a timi cu ka nu le ka pa ka kal lai lo ti. Nanmah nan nun lo cun ka nunnak ah zeidah san a tlai ti, ka kal lai lo ti. I cu tikah a pa nih a timi cu zei si ti cun a si lo, ka fa ka fa kan zoh hmanh ti. An suingun vialte kha a van bia dih. Ka fa, zoh hmanh in hmu maw? Hi vialte hi kan neihmi sui le ngun a si ti. Nangmah te lawng kan fa na si ti. Na nu na pa cu kan tar cang, kan thi tang ka cang lai. Hi kan ro vialte hi aho nih dah a hman lai, nangmah nih na hman lo ah ti. I cucaah cun tli na tli khawh chung va tli law zohhmanh na hmuh hmanh ah hika vawlei chungah kan phum lai ti. Kan phum lai i kan chiah lai, ahohmanh nih an thei lai lo, ka fa, nangmah lawnglawng na theih. Na nangmah le na nu na pa keimah lawnglawng nih kan theih. Amah belte cu kan bia hi ngai hmanh an ti. Tunu kum hra lawngah na rak ra la le hihi na van caw la, na rak i lak te lai ti kha si. I cu tikah cun e a ti le cawn caw le a pa nih khan an zu an kalter. Tlangval lo pa te cu a tli i khua pakhat a va pha. Cu khua pakhat cu an i nuam tuk, zeihmanh ṭah ai ramnak zong zeihmanh a um lo. I cu tikah cun cuka hmun ah cun a va kal i mah cu hmun cun inn pakhat ah an pa nih a timi cu khoika thla rami na si ti si. I a sining kong vialte kha a chim dih. Asinain sui kong kha a chim lo. A chimmi cu pulrai a tlung i pulrai a tlun caah hin ka nu le ka pa nih va zaam an ka ti le atu hi ka zaam a ti. Ka nunnak hnga ding caah ka zaam ti si. I cuti si ahcun kan khua bawi sinah kan in apply i zei kong hmanh na chim lai lo. Keimah cu nu le pa zong ka ngei lo, inn le lo zong ka nei lo, a vak vaimi ka si. Cucaah cun nan khua hin dornak nawl hong ka pe ko ti an ti lai ti ka si. E an ti le an khua bawipa sin cun an va chuahpi. An khua bawipa sinah cun a hal i cuticun a chim i an khua bawipa nih a timi cu khah cuti a si ne ahcun a ti, zingchiar te tlang na au lai ti si. Zingchiar tein tlang na au lai, na au kho lai maw ti si. Ka au kho ko lai. Cuti zingchiar tein tlang ka au ko lai na ti sin kan khua hin dornak kan in pek lai ti si. E a ti le zingchiar te kha ar khuang in a au peng ti si. Tlang kha tlang au cun thei ko sala maw, lai tlang lai cun tlang an au lengmang khi aw. I lai tlang i atu cu kan upa lawng te kan si cang ko le, mino kan tam tuk lem ti lo na ti ko. Ka han biak ting te thawngpi te pawl na ka nan van i chinchiah ti nga deuh ma, JC te pawl na tlang van au lengmang cu mu thaizing cu e ti la zei hla si kha pakhat pa tlang au lai tlang lai tlang au kha thaizing cu e an van ti la a fapa nih ka pa khoi ka hlan na ti kor ka na chian ti la thlang ro chung an ti ma tak tak ram thlang ro chung an ti ma thaizing cu e an ti la a van chal ma khan tak ram thlang thlang ro chung an ti ti ma Thaizing cu kha kha khan ti ko. Salamo la balam kan co la nan za te nan chuak la, nan chuah lo si si ahcun cu zat dan kan in tat kha ti kha si cu aw. I tlang au kan ti mi cu zik chiar te kha tlang au ti si. Cu tlangval pa te cu zing chiar te hi tlang au le an khua bawipa nih a tlang au aw kha ngaih in ti. sinah timi cu kan nu ti hi pa hi a aw hi ka ngeih lengmang ti mi sifak fa si lo ti. A aw hi ka ngeih lengmang ti. Luklak fa a vai vuan mi a si lo mi rum fa bak a si ti si. An nu nih zeitin me a aw cu na thei ti si. A zei a si la nu le pa zong a ngei ti lomi umnak khua zong a ngei ti lomi a si kho lo ti si a si bak ti zeitin hna na thei ti le zoh ko hmanh a ti. Kan khua tlang ka tauternak hi zing chiar te a si peng le zeitik hmanh ah si lo maw zeitik hmanh ah ngaihchiat aw um bal lo ti lungretheih aw le lungfah aw zong um bal lo ti a aw hi a ṭetcuah peng ai nuam peng a tha tho peng ai lawm peng thachiat ni zong a ngei bal lo a ti. A aw hi hi cu caah cun mirum fa a si lo ah zei ruang thla hi bantuk hi aw hi zingchiar te a au khawh ti sa si kho lo ti le an nu nih cu bantuk cu ti si an khuami pawl kha auh hna a chimh hna an zum lo a si kho lo ti si cu ti si cun tlangval pa hi ka to lai kan hal la ti si zei ruang thlan mirum fa si ko mi kan khua bantukin a rak rat zei thla duhnak si ti kha si cang an khua bawipa nih cun tlangval pa te cu an van auh le Tlangval pa te cu an van hal le tlangval pa te nih a timi cu ka si ko a ti. Mi sifak fa ka si lo ti mirum fa ka si ti. I mirum fa ka si i kan khua hi pulrai a tlun caah khan ka pa nih cuticun a ka ti sui le ngun tampi ka ngei ti. Sui le ngun tampi ka ngei le mah cucu sui le ngun tampi ka ngeimi cu zing chiar te ka thawh i tlang ka au tikah khan Kha kong kha ka ruah tikah khan ka lung hi a dam ko lo ti. Kai lawm peng a ti. Zing chiam te khan nau kau khan ka mitthlam khan a cuang peng la. Oh, ani a phan cang la, a caan phan cang la ka ti la cu ruang cun ka lung a dong bal lo nak le ka tha a nuam peng nak le mu zing chiam te ka tha thawh peng nak kha si ti. Le an zum lo kha khua pawl nih khan a si kho lo mi hi pa hin ti. Le a si a si cun atu hi rak kan bia law kan va co la ti si a timi cu a ngah lo ti. Ka pa nih tu hnu kum hra lawng ah a ka ti caah tu hnu kum hra lawng ah ka kal la ti si. Kum hra ca van tling taktak le an khuami pawl he cun an va kal le an va cawh cuah an va cawh ciammam a chung ah cun a chim bantuk an suingun kha lungvar kha ai cawk lo a chan chungah a nu le pa nih an rak chiah piakmi cu a um taktak ee ti kha si. Chim ka duhmi cu zei a si ti si cun nang le kei cu hi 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 te hi kan si ko hi. Kan man ngeihnak le kan man ngeihnak le kan chunglei in hnangamnak an kan petu le lawmhnak an van kan petu cu a chung i a ummi man hi a si. Hi a chung i a ummi suingun hi a si a leng pathual kha zeitluk i a va chiat le zeitluk i a va ṭhat lo zongah hi hi te kai chiah peng le ka ken peng nak cu a chung i ka chiahmi suingun ruang ah hin si. Amen. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cu ruangah cun dawhaw chunglei in a rung nungmi bia, chunglei in a rung ruangmi cerhti hika ah hin ka van rel ta rih lai Bible ca chungah Johan pasarih ah khan zeitindah ti ti si ahcun Johan pasarih 38 ah khan zeitindah a ti ti cun keimah a ka zummi paoh cu a lung chungin tiva nung a put lai ti. Hallelujah. Tiah a ti bantuk khan a si lai tiah a ti. Jesuh nih a chim a chim duhmi cu Thiang Thlarau kong kha a si. Cu Thiang Thlarau cu amah a zummi paoh nih an hmuh ding kha a si ti. An lung chungah tinung a put lai ti. Keimah a ka zummi paoh cu a leng in a put lai a ti bang. A lung chung in tinung kha a put lai a ti. Cu tinung i a tahchun lengmangmi cerhti a tahchun lengmangmi cu a khi a dih kho lo. Amah le sining in a luang pengmi nun kha si cerhti nih a van chuahpimi cu. Zeitluk i ṭhal zongah Laitlang lei ah cerhti ti kan ti cun a thaw khun hoi. A reu kho lo. Cucu Thiang Thlarau kha Jesuh Khrih nih a chim hnawh canmi cu Johan nih cun Thiang Thlarau kha a si ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cu Thiang Thlarau cu pei nan chung i a nun i a ti. Cu Thiang Thlarau cu nan chung i rian a ṭuan cuahmah tikah khan a ti. Cu cerhtinung cun a bantuk cun a lut i a put i a chuah tikah khan a ti. Zeitik hmanh ah a leng cu zeitluk i a ṭhat lo le ṭemṭawi te a si zongah cu a chung i nunmi nunnak nih cun an kan hruaimi nun le an kan cawlcanghtermi sining le tuahsernak vialte cu cu Thiang Thlarau a ngeimi nunnak ah cun a si a ti kha kan Baibal nih an kan cawnpiakmi a si. Cu sining te cu Bawi Jesuh Khrih nih a leng a simi pa fung hi a si lo i a chung i a nungmi Thiang Thlarau kha cite nan si, ceunak nan si a ti duhchannak kha tuzan caan ah hin hi Mathai thawngṭha nih an kan cawnpiakmi a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cu ceunak cu na si maw? Cu cite cu na si maw? Ka si na ti si ahcun cu cite le cu ceu cu a ti. Na si, kan si a si ahcun zeitindah a tanglei ah an kan cawnpiak ṭhan? Cu ceunak nih cun Johan pakhat cu cun mui vialte kha a dolh dih a ti. Kha van zoh hmanh mu hi. Cu ceunak cun mui vialte kha a dawp dih ti a lohter dih a ti. Cu lawng a si lo Mathai panga chung ṭhiamṭhiam i an kan cawnpiakmi cu zei hlah si ti sin. Cu ceunak cu a ti kho khan khu bal maw e a ti. Cu ceunak cu kho khan khu bal maw ti an khu bal lo a ti. Khoika khan chia ti cun a vannak tung ah khan an van a ti. Cu tikah a pawngkam mi vialte nih innchung vialte kha a ceuh dih e ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Chim duhmi cu hi pa fung a simi kha pa fung nih cun a khuh ding a si ṭung lo a timi kha si. Hallelujah. Cu pa fung a si lo a chung i a ummi cite a chung i a ummi ceunak nih khan a nun kha a khuh dih ding a si ti kha Bible nih an kan cawnpiakmi a si ko. Tuzan caan ah minung pa zeizah nih dah Cu ceunak cu kan ngei ko tiah kan ti ko na tiin. Cu ceunak cu aho nih dah kho cu a khuh bal? Khuh bal hlah a ti Jesuh Khrih nih an kan cawnpiakmi. A tung te a chiahnak hmun te a van ko le a pawngkam innchung vialte kha a ceuh dih ko a ti. Minung pa zeizah nih dah a si bal lomi thil cu ceunak cu Tuzan caan ah kan khuh. Cu Thiang Thlarau cu kan nunnak ah kan i nunpi ko. Cu Thiang Thlarau cu kan nunnak ah a um cuahmah ko natein keimah tinak kho nih a khuh. Tuzan caan ah a si lo maw? Cu ceunak cu a um ve ko natein Minung pa zeizah nih dah awṭawmnak nih a khuh? Minung pa zeizah nih dah biasi phainak nih cu ceunak cu kan khuh timi kha kan nunnak ah hin van i ruat cio hmanh usih. Nang na khuh ning le kei ka khuh ning zong ai dang men lai. Kei ka khuh ning cu chawva hna zong ka rak khuh men lai. Awṭawmnak le zumh ngam lonak zong ka rak khuh men lai ka kho kha zei bantuk kho dah si kha nangmah tein nai theih bik lai cu. Ri na rak i suainak zong a si ve men lai. Kan zawtnak, kan damlonak, kan thut, kan thennak vialte nih khan a khuh si loin cu cite tu nih khan a thu a thengmi le a thiang lomi a hnawmtam vialte kha a thenh i cuticun a khanmi si lo maw? Thil ah a ser ding kha a si. A si loin kho in pei zan dah kan khuh. Cu kan nunnak kan khuh tikah cun zeidah a cang ti si si ahcun cu a ceunak cu a langh khawh lonak a si i cu a alnak cu kan pawngkam nunnak hna nih an rak teh khawh lonak kha a si ee tiah tuzan caan ah hin kan biakmi kan Pathian nih kan nunnak ah an kan cawnpiakmi a si. I cucaah cun dai tein dai tein a ṭhu sawsawh le kannih cu Europe ram ah thlarau revival a phun hmasat cemmi kan si ti kha a ngah lo. Kan rak si kha a ngah lo. Kan si cuahmah zong a hau. Amen. Kan rak si zong kha hau i kan si cuahmah zong kha hau i kan si cuahmah lai dingmi zong kha kan hau. A rak si ti nun nih khan kha kho nih khan ceunak kha a khuh maw? Kan si cuahmah nuntu ceunak tu nih khan an kan khuh ding a si. Hallelujah. Cu nun cu Bawipa nih tu zan caan ah nang le kei hi an kan duhmi si. Si hna seh ti an kan timi Khrihfabu zong a si. Cu Khrihfabu cu zeithlah a si ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thisen in a ṭawl a ṭawl i soi awk zeihmanh um lo ding Pa sinah a chanhmi a si. Cu a chanhmi Khrihfabu cu minung pa zeizah nih dah kan thurhhnawmhter? Cu pekchanh cangmi thisen in ṭawlpiak cangmi kan nunnak cu minung pa zeizah nih dah kan thurhhnawmhter? Thawngṭha a phurtu dingah nang le kei hi kan nunnak hi an kan fialmi kan si. Cucaah cun a donghnak i van chim ka duhmi cu khoi. Khoika hmun te ah dah na tlau? Zei bantuk hmun te ah dah tu zan caan hi na um ti kha na nunnak ah na thei ṭhan tuah. Tutan i khual kan tlawnnak ZBC ah ka uar tukmi cu atu ah kan Van Lian Ceu ka ti. Van Lian Ceu nih tette a khan mi te nih ka thinlung chung rian a ṭuan zei si ti si cu thawngṭha nan kan chim lio ah ti fapa tlau pa le tangka tlau le tutlau le fapa tlau kong kha nan van chim ti khoika na tlaunak hmun khoika ah dah na um timi kha khoika ah dah na um khoika hmun ah dah na tlau timi kong he pehtlai in khoika hmun ah dah na um timi thawngṭha kha sawmnak he a zan khatnak ah a nunnak ah rian kha Thiang Thlarau nih biatak tein rian a ṭuan a nunnak ah khan a timi cu tlaunak kong na van chim i thawngṭha na van chim thluahmah khan ka nunnak ah Bawipa nih vuk tiah khi ka nunnak i khua ka van ruah ṭhanmi cu atu ah hin kei hi khoika thla ka tlau tangka tlau ka si maw ti kha ka nunnak ka van i zoh a ti. Tangka tlau cu a tlaunak zong ai hngal lo a ti. Ka tlau ti zong ai hngal lo. A tlau le tlau zong lo zong kha tangka tlau nih cun zeihmanh ai hngal lo a ti. I cu cah cun tangka tlau cu ka si lo ti a kai ti ti. Tu tlau kong na van chim ah khan aw keimah cu Pathian dawtnak a rak thei cangmi ka si. Tu tlau ka si. I kirnak lam kha ka hngal lo ti. Ka tlau ti cu ka hngal i kirnak lam kha ka hngal lo a ti. Kirnak lam ka hngal lo i thawngṭha cu ka ngai lengmang ko i cawnpiaknak cu ka ngai lengmang ko i cucu bak cun ka nunnak ah kirnak lam ka hngal lomi kha Bawipa nih fapa tlau pa nun ka van si kha tutlau in fapa tlau pa nun ah ka nunnak ah Bawipa nih a van ka cawnpiak kha ka hngalh e ti. Fapa tlau pa nih cun zeitindah a ti ti cun ka tlau ti ai hngalh i a tlaunak hmun in ka pa sinah ka kir lai ti a ti ti. Amen. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun tutlau ka sinak hmun in tlaunak hngal loin ka umnak in Bawipa a thawngṭha a cawnpiaknak ka ngaih lengmang tikah fapa tlau pa nunnak in Bawipa nih a van ka hruai i cu fapa tlau pa nunnak zong cun ka tlau ti ka van i thei i atu hi ka pa sinah ka kir ṭhan cang kan ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Amen. Tuzan caan ah hin teh kan Bawipa Jesuh Khrih nih nannih cu vawlei cite nan si an kan ti. Vawlei ceunak nan si ti an kan ti ti khan kannih zong nih vawlei cite kan sinak vawlei ci ceunak kan sinak kha kan co dih cang ti a kan ti. Zeicahtiah Thiang Thlarau cu kan nunnak ah kan co cang caah kanmah ah khan si loin kan chung i a ummi pa ceunak le kan chung i a ummi pa a thlum-alnak ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih an kan timi a si ti kha a cohlang dihmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw cu kan ceunak le cu kan thlum-alnak cu langhter kho lo ding khoika hmun ah dah kan tlau ti hi tuzan caan ah a thar in an nunnak van i check hna seh tiah ka duhmi a si ko. Atu ka chim na cha cun inn le lo nih an kan khuh maw? Atu kan chim na cha cun chawva nih an kan tlauter maw? Chawva zawn ah kan tang maw? Atu ka chim na cha khan asilo rian ah maw? Asilole kan pumsa nih a duhmi vawlei li a timi hi vawlei ah hin dah ceunak a si komi kha an kan tuam. Cu chung cun Bawipa nih chuak hna seh ti an kan duh. Amen. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cu chung cun chuak in um cang hna seh law a zungzal le an nunnak ah ceuh ti a si. Ceunak timi an pawngkam i a mit an hmu kho lomi le a hngal kho lomi khoika dah kan tlau khoika dah kan um ti ai hngal kho lomi mui lak i a um cangmi hna lakah khan a ceutertu an umnak hmun a hngalhtertu Khoika ah dah ka lawi lai ti a hngal kho lomi hna nunnak khan an lawinak ding a hngalhter khotu nunnak ah khan si cang hna seh ti an kan duh. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cu nunnak si ding cun minung pa zeizah nih dah tuzan caan ah cu Thiang Thlarau cu nan nunnak ah hmunhma nan pek lai i minung pa zeizah nih dah cu Thiang Thlarau cu nan nunnak ah hmang in rian nan ṭuanter lai. Kan sawm duhmi hna cu a zate nih ka hin Monica pa nih kan hruai sungah zan khatnak a si bantukin kan nunnak kan caan atu ah tu thawng tuzan kan theihmi thawngṭha bantukin na nunnak ah cu a ceunak cu zei nih dah a khuh si lo maw? Cu sining cu zei nih dah a khuh si lo maw? Monica pa le kan worship pawl nih kan hruai a si lo maw? Thla kan cam hna lai i kan nunnak kha Bawipa kut ah kan ap hna lai i tuzan caan i a rak chuak kho lomi hna fanu fapa hna nunnak zongah cu nun cu Bawipa nih an kan timhpiakmi a si caah hi Pentecost ni hi Pentecost weekend hrimhrim ah cu nun hi kan kal kho a leng pathual in si ti hlah seh chunglei nunnak in a run chuakmi hei lawmhnak a sunglawimi hi hi bantuk hi si cang hna usih. Cu nunnak kan sinak kha Cu mirum pa si lo maw? Zei bantuk dirhmun a dir ko zongah a aw ai khen bal lomi nun bantuk kha Bawipa nih san hna seh ti kha an kan duh ko. Ngaihchiat kan ton caan zongah kan pawngkam ah ral le thi le lo le sung zatlak zei bantuk hmanh nih kan cungah an kan tlun zongah khan hi chunglei i kan neihmi Jesuh Khrih a rumnak le a thil ti khawhnak le a sining nih a run chuak i a langhtermi nun kha Bawipa nih an kan duhmi a si caah an kan duhpiakmi a si caah cu nunnak kan kal khawh nakhnga ding caah cun kan zate in Bawipa hmai i surrender hna usih law Bawipa kha kan nunnak ah Khrihfabu kan sawm hna ti kha ka van in sawm duhmi hna a si. Bawipa nih kan zate thluachuah in piak seh. Amen.